Athrú Aeráide. An dúshláin is mó atá rowing down. Caimid astaíochtaí carbón a laidú a laid 8 fán géad. Agus der reinintá ólathe nachhfuilach gem líanamhaing, polasa a chur agríoch a rochagin lec le Athrú Aeráide. Ach tá daoine ógan na tíre seo ag déanana rud aige. Daoine dígrasacha, daoine díalsecha, na feachtasóirí. Agus aniu tá me chun búla le hAideen Ó Dochartaigh, léachtóir in Ollscoil B.Á.C agus feachtasóir le Not Here, Not Anywhere. Grúpa atá sé mar aim acu cosca chur druileáil agus taiscéalaíocht Olla agus gáis in Éirinn. Tá comhlacht bháin I mbun taiscéalaíochta sa Kish Bank 7,000 an ggósta. So H'aideen siomhaid sa charraigh dómh, ag breithniú amach ar B.A.C Tás go hálann ach cén cinál dochar dhéanach druileáil Olla nó gáis don áileacht seo. Yeah, then Jen sé an dochar den áileacht. You know, níl tú a géirí breanú amach bin éidir an sin agus infrastructure druileáil Olla agus gás eáil. Agus freisin, Jen sé an dochar don timpealach freisin. Go háirithe anmhithe na mara, na mílta móra, na delfina, go háirithe cósta iarthar na hÉirinn. Agus tá imnithe léiriú ag iascairí freisin margheall ar tionchar an taiscéalaíocht Olla agus gás ar na héasc. Agus caiimiid an airge agus an timpealach a chuimhnú. Le déanaí dógur líomh radcar go bhfuil cosc ar taiscéalaíocht Olla ach tá cead fós taiscéalaíocht gáis dhéanamh chuir a ceapan tú faoi sin. Yeah, dógur sé sin. Is céimé, so céad céim taiscéalaíocht Olla coscur taiscéalaíocht Olla ach tá cúpla fáib leis. So san céad dul síos níor chuir sé coscur taiscéalaíocht gás agus tá tionchar mór ag gás ar Athrú Aeráide freisin. Agus an dara fáib ná dúirt sé go mbeidh na comhlachtaí tá sé chun ligile na comhlachtaí taiscéalaíochtaí dhéanamh I fiche faoin gcéad de bhuiir Éirinn agus san áireamh an bhuiir Celtach. Agus sin é an áitiúil an chuid is móid an taiscéalaíocht ar siúil inis. Cén sort agréachta I Not Here, Not Anywhere? Den chuir síos beag Éirinn? I Not Here, Not Anywhere bín cruinniú a gcoinne gach chuile seachtaine dé luúin 6:00 I lár B.A.C. Agus is féidir le daoine teach go dtí agóid freisin, bín roinnt agóid gcoinne os comhdháil Éirinn. Tá man gcónaí bín agóid gcoinne go rialta. Agus is féidir tá na cruinniú Ollscoil B.Á.C.